Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, студияда Артас Канзычаков. Пӱӱн хосхар айының 9-ҷы кӱнінде 1336 чылда Илбек чааҷы Тимур ибн Тарағай Барлас тӧреен. Піс аны Тамерлан чіли пілчебіс. Ол Индиянаң пасти Хара талайға читіре илбек хазна тӧстеп алған. Сагалаков Юрий Гаврилович, Николай Фёдорович Катановтың адынаң национальный гимназия-интернатта устағҷы полған туста «Ынырхас чоллары» фестиваль тӧстеп алған. 10 чыл мының алнында ол фестиваль хайди пасталған паза амғы туста хайди иртчеткеннеңер чоохтап пирер пістің студияның аалҷызы. Изеннер, Юрий Гаврилович. Изеннер. Катановтың адынаң национальный гимназияда «Ынырхас чоллары» фестиваль иртті. Сірер пу киректі хакас школазынаң устапчатхан туста тӧстеп алғазар. Хайди ол кирек пасталған? Сынап та ол тӧстелген мин тоғынчатхан времяда, анда национальный гимназияда. А тӧстелген ол піди чоох парған ол времяда. Хаҷан совет ӱлгӱ полғанда, национальный областной школада тоғынған клуб интернациональной дружбы «Таң солбаны» адалған. Анда устағ апар, устағ ол времяда Чаптакова Алевтина Георгиевна. Анаң піске 2007 чылда аалдап килген, ниме, Сосновканың, Республика Тываның Саргашева Светлана Алексеевна. А ол времяда ол анда тоғынып тоже клуб, анда ол полған интернациональная дружба. А ол килгенде пістің учитель иностранного языка ол времяда тоғынған Кобежакова Ирина Валерьевна. Чоох-чаахпаң олар минзер килгеннер, иди, иди, чоохтапчалар. Ол ӱзелең чоох-чаах апарып, иди тӧстелген пу фестиваль. Аның пастағызын піс аны иртіргебіс 2008 чылда. Пӱӱн уже вот 10-ҷы чылы иртірібіс ол фестивальды. Пӱӱлгі фестивальны сірерге пос хараанаң кӧріп аларға киліспеен, сірер ол туста Санкт-Петербургта полғазар, я, хайдағ киректернең андар чӧрдіңер? Ну, сынап та, 25-тең 29-та Санкт-Петербургта киліскен парғанда тоғыс хоостыра. Анда иртірілген, ниме, тӧртінҷі съезді общественно-государственной пу организация «Российское движение школьников», анда андарылысхап, ол хоостыра пістің республикада ол, ниме, «Российское движение» чолын тоже асхан. Пӱӱнгі кӱнде 42 школа пістің анда кірче, тоғыс апарча сол саринаң. Ниме, ӱс школаның, кем, школалар пу ОВЗ-ның пістің кірче анда тоғыс, тоже матап апарылча ол саринаң. Аның хоостыра анда прай чыылысханнар, прай регионнардаң, прай 640 кізі полған анда. И руководительлер, ниме, олғаннар полғаннар анда, олар как бы обмен опытом полған. Тем более пу ол организация тут, ниме, тӧстелген указ президенттің хоостыра. Президент аны поддерживает. Аның хоостыра олар улуғ тӱзім иртірче ол тоғыс пу воспитание саринаң. Анаң ары пӱӱнгі кӱнде воспитаниеға кӧп хайа салча пістің государствоның. Аның хоостыра анда прай чоох апарылған, анда съезд, ниме, совет обновлялся, анда, ниме, и олар анда приняли съезд, ниме, стратегия воспитания РДШ, Российское движение школьников, ам ол килер. Аның хоостыра ол тоғыс, улам тӱзім апарарға, ол Российское движение хоостыра ибіре пасха детский организациялар, объединениелер, чтоб піріктіре иди тоғыс апарылған. Андағ пӧгін тутча пӱӱнгі туста пістің государство. Аның хоостыра. Анаң анда тоже пу кӱннерде иртірген международный образовательный форум Санкт-Петербургта. И 29-та анда пленарное заседание полған, анда пістің министр просвещения участвовал полған, кем, председатель Совета Федерации Матвиенко Валентина Ивановна, олар анда пастыхтар Санкт-Петербург, анда кӧмес, ниме, полғам, анда араласхам. Анда чоох апарғаннар пу нацпроекттернің хоостыра, хайдағ пістің образованиеде апарылча, хайди кӧдірілер. И пӱӱнгі кӱнде пістің, ниме, внесли изменения государственный стандарттарға хоостыра, анаң ары министр пістің чоохтаан просвещение, что ол пӱӱнгі кӱнде олар сығарыбысханнар на обсуждение, общенародное, народное обсуждение, ол будет принят, ол, ниме, касается пу предметтерді, как учебный предметтердің, как, и будет анда конкретно кӧмес, учительлерге кӧмес ниик арах полар. Аны ол хоостыра. Но аның в ГОСТ аны изменение хаҷан примут, аның учебниктер анда опять надо будет менять. Вот аның ары чоох апарғаннар. Вот иди чӧргем андар Санкт-Петербургса. А пістің республикада че пу ӱгренҷілер чӧрімі хайди парча? Олар же анда-мында араласчалар. О, пістің олғаннар най матап араласчалар, аймах пасха ол конкурстар хоостыра, пу Российское движение школьникам хоостыра. Ам, ниме, ам мероприятие полар, палалар паралар, большой пикник РДШ адалча. Анда разный. И пістің палалар чӧрчелер, ниме, местолар алчалар. Оларға анаң, кем мағат активисттерге, ниме, лагерьге пирчелер путёвкалар, пу «Океан», анда «Орлёнок», андағ сменаларға. Аннаңар пістің, ниме, Хакасияны пілчелер. Мин анда тоғасхам пу руководительлернең Российского детского центра, анаң тоғасхам пу дирекция РДШ-ның, чоох апарғам анда кӧмес софинансированиеңер чоохтаам. И пу чыл кӧмес ахча полар, піске пирерлер пу лагерь профильный иртірерге РДШ хоостынаң. И чибіргі чылға чоох салғам, что піс мында форум или слёт иртірербіс РДШ хоостыра улуғ. Андар олар тоже, ниме, чӧп, ниме иткеннер, чтоб ахчанаң полызарлар. Ол андағ, ол піске ол кӧп, ниме, мағат тӱзім полар. Ана ол саринаң оларнаң прай мағат чоох салғам ол киректернең. Тоже сағынчам, ол мағат полар піске республикаға. А республика пу, ниме, национальный проекттер хоостыра ещё кӧп ахча тартча, пирілдір, я, федеральный кіннең. Сірернің чӱгӱрдіг министерствозы пастыра иди нинҷе ахча килері кӧрілче? Ну, піди кӧрзе, каждый чылда ахча иледе, миллиардтарны салып парған. Пу чыл ла пістің, ниме, чоохтаза, ниме, школалар анда пӱдірерге, анаң детский садиктер, анда пір ле школа пу 1000 местода уже, ниме, 1 миллиардха чағын ахча. Ахча миллиардтар мында саналча. Анаң пу піс мында, минің сарыным чоохтаза, по воспитанию, піс анда национальный проект пар «Успех каждого ребёнка». Аның хоостыра пу піс, ниме, чибіргі чылда, ниме, стационарный детский технопарк Черногорскта, Саяногорскта, анаң мобильный технопарктар, ниме, «Кванториум», ол тоже планируем, ниме, да, Асхыста, Ширада и Усть-Абаканда, аның хоостыра. И аның ещё, ниме, мында пӱгӱн тӱсче национальный проект хоостыра, ниме, азаға центр по работе с одарёнными детьми. Отдельное здание, отдельный интернат мын. Ол, ниме, 21 чылға запланировано пістің. Пӱӱнгі кӱнде пістің ол, аның хоостыра, ниме, национальный гимназияда ол «Альтаир Хакасия» тоғынча, 30 пала айда сменада ӱгренче. А піди ол центр отдельный кирек. Ол аның тоғынар, как Сочида «Сириус Хакасия», анда ол 120 палаға піс планируем, чтобы круглогодично ол тоғынған. И анда ол направление, как «Сириуста», анда наука, искусство и спорт. Пӱӱнгі кӱнде піс пу ікі ле направление тоғынчабыс, наука мын и искусство. А спортха пока ниме итпинчебіс. А піди, если ас парза, тогда ӱс направление полар. Вот анда 120 пала, например, 30 пала спортсмены, 30 пала пу хоостапчаң или сарнапчаң палалар, 30 пала, ну, піди условно, но олар хада тоғынып, піди ӱгреніп, піди. Вот андағ план хоостыра, ну, нацпроекттің хоостыра піс андағ центр азыбыс. Андар олар тоже миллионнар салча андар, он, иди, тӱстігі. Ам Илбек Чиңіс кӱні чағдыбысты, пір ай артынаң ны хала парды, сірер че пос саринаң ағаа хайди тимненіс апарчазар? А пістің мында иледе, ниме, тоғыс апарча. Пӱӱнгі кӱнде 5 апрельде, ниме, уже репетиция полар торжественный маршха. Піс анда Саяногорсктың кадеттерді и хызыҷахтарды ағылчабыс, мында олар маршировать поларлар. Ікі коробка, пір коробка, ниме, кадеттер полар, и хызыҷахтар, как юнармейцы, парарлар. А ол тоғыс апарылча, пістің тимненіс парча, анаң пӱӱнгі кӱнде пістің, ниме, фестиваль иртірілче, «Я тебя люблю, Россия». Ну, 30 апрельде гала-концерт полар. Андар прай муниципалитеттер араласчалар, пістің комиссия чӧрче каждый районнарза, алдапча пу мағат номерларын, 30 апрельде андағ улуғ ниме полар, концерт. Тоғыс апарылча пу школаларда, аймах пасха, ниме, тимненіс парча пӱӱнгі кӱнде, и классный частар, и встречалар. Пӱӱнгі кӱнде кӧп халбаан пістің ветераннар, ну, піс дети войны чоохтапчабыс, оларбаң тоғыс апарылча, ветераннарбаң. Ол анаң тимненіс парча пӱӱнгі кӱнде улуғ Победаға ойын пістің олғаннарның аразында. Пілчезер же, тігі чыл пістің, ирткен чылда «Ирбис» команда Россияда ікінҷі место алған. Ам тоғыс апарылча, сағынчабыс, идӧк мағат ниме иткеннер. Ну, тоғыс апарылча, ол саринаң кӧп. Ну, алғыс ползын, Юрий Гаврилович, пӱӱн пістің студиязар килгеніңер ӱчӱн, тоғызыңар тӱзімніг парзын, анымҷохтар. Анымҷохтар. Чыл пазынаң пасти пістің чонның Хан Тигірнің кӱн ибірілізінең палғалыстығ ӱлӱкӱннер чыл ибіре иртче. Хайзы ӱлӱкӱннерінде піс тынанчабыс, пірееде тоғынарға киліс парча. Аарлығ кӧрігҷілер, сірерні хайыңарға чоныбыстың ӱлӱкӱннерінеңер 2016 чылда суурылған кӧзідігні пирчебіс. Пу ай чыл ӱлӱкӱннерінеңер піске Хакасияның саблығ культура тоғынҷызы Валентина Татарова чоохтап пирер. Хакас чонның ӱлӱкӱннері кӧп пе, сағамох Чыл пазы, Чиріне паза Ӱртӱн тойы сағысха кірче. Олар 90 чыллардаң сығара пістің чуртасха кір парғаннар. Пу улуғ кӱннерні чуртазыбысха айландырар пастағҷыларның пірсі Валентина Кирилловна Татарова ол тоғысты тастабин, чибіргі чылҷа апарча. Ол ӧӧнінде пістің учёный Николай Фёдорович Катановтың тоғыстарына тӧстенче. Че ол ох туста ӱлӱкӱннер хоостыра нинҷе-нинҷе учёныйларның тоғыстарын ситкіп хығырып, пасха істезігҷілернең чӧптезіп, амды, аарлығ кӧрігҷілер, сірернің алныңарға наа тоғыс сығарча. Ол аны хакас чонның Ай чылы адап салған. А сағам мына пу тоғысты кӧп кізі итті. Мин улуғ алғыснаң айланчам прай пістің чонға. Мына пу календарьны хаҷан даа иткен «Хабар» газета. Аны уғаа хынып иткен. Че пістің орныхып парған ӱлӱкӱннерні прай кирген. Че ол ӱлӱкӱннер чарымы прай пасха киртіністің. Че иди дее полза, пістің чон оларны тутча. Че сыннаң хайдағ киртіністең пістің чон чуртаан. Аны идӧк пістің учёныйлар, этнографтар, культурологтар, этнологтар, философтар, историктер. Паза кӧп кізі пу нимені ӱгреніп, тӱптезіп, амды пір сағысха килчелер. Піске кирек пістің Ай чылның пір оңдайлығ, мына мындағ, хайди тирге, график пе? Ана пу графикті алай тирге пістің Ай чылны чи. Піс тіпчебіс мӱчел, ол мӱчел 12 чылның графигі. Ол адалча мӱчел. Анда кізі чылы, анда хабан чылы, анда турна чылы, анда хозан чылы, анда тӱлгӱ чылы. А пістің че айлап, айлап пір ле чылда, айлап пір не чылы. Мин аны тіпчем Ай чылы. Чыл пазынаң пасти, анаң парча. Оларны мин піди чар саларҷыхпын. Олар пістің чонның худайларынаң, ибіркі чир-чайааннаң паза кізінең палғалыстығлар. Мында чылдағы улуғ кӱннер, тайығлар, малҷыларның, хырачыларның, халыхтың паза сӧбіренің ӱлӱкӱннері. Пеер амғы тустағы Тун пайрам паза Республика кӱні ідӧк кірчелер. Ай чылны сығарар алнында Валентина Татарова ол ӱлӱкӱннер чонға кирек пе тіп, оларның хайзыларын город-аймахтарда иртірген. Мында олар Россиядағы культура чыындызының Хакасиядағы пӧлиинің устағҷызы Юлия Константиновна Тинникованаң хада пірге тоғысты апарғаннар. Піс, хабарҷылар, пірее ӱлӱкӱннерні ідӧк суурғабыс. Мында кизекте кӧр полыңар, чон кӧп чыылысча ба, хайди хайча ол ӱлӱкӱннерге. Мында орнығарбыс, мында даа соба пӱдірербіс. Всё, ура! Пала, пала хозылсын. Вот здесь. Чон пілінзе, ноға пу алай пасха ӱлӱкӱнні пістің улуғларыбыс аарлап иртірҷеңнер, посха алынар киректер тіп киртіндірчелер пастағҷылар. И ам пылтыр декабрь айда пастағызын пістің аймахта Таштып аалда Ай пазы тіп ӱлӱкӱн иртіргебіс. Анда кӧп кізі чыылысхан. Анаң кізілернең чоохтасханда, а пістер ол ӱлӱкӱн иртірерге Валентина Кирилловна Татарова килген и Юлия Константиновна Тинникова. Ам пӱӱн кӧрдім хакас календарь. И ол хакас календарь сығара пістің чон постарының ӱлӱкӱннерін пілер. Постарын улуғлир, постарын хайди кізі санир, я, андар ох кізі чылында ол андағ улуғ тоғыс парча. Чон ӱлӱкӱннерні хайди улуғлапча, иртерге сағынча. И кӧп хайдағ-да пістің ӧбекелерібістің хыйға сӧстерін, хайдағ-да кибірлерін кізі піледір, чон піледір. А чиит чонға, чиит тӧлге читірзе, хайдағ чахсы поларҷых. Книгалар сығарза. Мында сағысха кірче, хайди Чыл пазы хоостыра ӧнетін методика тоғыстары сығарылған. Ол туста Ағбанда наука-методика кіні тоғынған полған. Валентина Кирилловна, Галина Григорьевна Казачинованаң, олар пу Чыл пазы ӱлӱкӱннің пастағҷылары полчалар, анда тоғын турғаннар. Сағам Валентина Кирилловна пасха даа ӱлӱкӱннер хоостыра чарыдығлығ тоғыс апарарға тимде. Улуғларда, чииттерде аразында. Пӱӱн ол Николай Фёдорович Катановтың адынаң национальнай гимназиядағы тоғазығда араласча. Пу тастарда письмо, мының алнында хосчылар тасты кирткеннер. Пу тастарны сығарып, піске халғызар. Мында сірерге таныс па? Орыстап тізе солярный знак, кӱн таңмазы. Пӱӱн ол пістің гербте, я. Пістің государственный, ӱлгӱлік прай хазнаның, хайди тигі, танығы полча. А ниме ол таныхтапча? Ниме ол таныхтап, кӧрзең, прай чирде, міне, пір, ікі, ӱс, тӧрт, пу Уйбатский чатыс пазыл турған, міне, кӧргедек? Пір, ікі, ӱс, тӧрт. Алай мында алыңар, міне, пір, ікі, ӱс, тӧрт. Мында, міне, кӧріңер, Таманда, міне, прай чирде. Мында чізе кӧріңер, и тӧрт. Міне. Нимедір ол? Ана ол ӧӧнінде кӱн таңмазы чоохтапча. Письмо мының алнында піс чуртаабыс кӱннең. Піс кӱннің кізілерібіс. Пістің календарьбыс прай кӱннең. Че итчебіс піс прай нимені айдаң. Наа айға, иргі айға ӱстӱнмин, наа айға итчебіс. Че чуртапчабыс піс прай, тирге кирек, кӱннең. Пілдіңер бе? А мына мында, я, аның кӧксінде 11 тегілек. Нимедір ол? 11 чыл, орыстап тізе, 11 лет солнечных. А мына кӧргедек, міне, чылан. Чахсы, анаң кӧрзер, мин таратыбызам. Тігзері кӧрче, міне. А мында пеер кӧрче чылан. Чыл пазы килді, чылан пазын кӧдірді. Пістің тустың кӧрімі чылан полған. Сағам пу тӧрт улуғ кӱні тиксі халых чоннаң таныхтир ӱлӱкӱн ит саларға кирек пе хайдағ. Че Чыл пазы паза Кӱс пазы иртірілчелер. Кӱс пазында Ӱртӱн тойы полча, Кӱн пазын Сос пилтіріндегі музейдегілер ідӧк нинҷе-де чыл чуртасха кир парирлар. Ай пазын пӱӱл иртіргеннерӧк. Кӱнге пастырчабыс, пістің оңдайбин ползын. Таңда аны ӱдірлибіс. Чирнің ээзіге от інней ас-тамах салған кізілер, пістің сӧстерібісті от інней читірзін ээлерібіске, Кӱнге, Тигір ханыбысха. Че пу паза пасха даа ӱлӱкӱннерні чибіргі чылҷа таныхтап иртірчелер пістің чонның кибірліг киртініс пірігізінің кізілері. Пӱӱн ол пірігістің устағҷызы ол ӱлӱкӱннерні хайди иртірчеткеннерінең ӱлескен. Чыл пазында ысха салған хойды сух, ниме, удурлапчабыс иртен иртӧк, пастағы сығар алдында удурлапчабыс, ниме, тигір халхазы азылар. Тигір халхазы азылза, анаң ӧӧркі чайааннар тӱсчелер, инчелер. Анаң сизінчеткен кізілернің, ниме, чӱректерінде чылығ парча, чылығ пол парча. Ну, харахха кӧрінминче ниме ол. Орыс тілінде аны энергия тіпчелер. Ощущение энергии. Ол дух стоит. Анаң піс суранчабыс, ниме, пістің чирібісті, чоныбысты, чоныбысха туза полар ла килчелер хайран идерге пістің. Анаң Чир инені улуғлапчабыс. Чир инені, ноға Чир ине, Чир ине и Хан Тигір, или орыс тілінең тізе, Отец Небес тіпчелер, я, Мать Земля тіпчелер, а пістің Чир ине. А ноға Чир ине? Чир инеге прай ниме, ӱреен толып парза, ӧсче. Хан Тигір суғлапча. Суғлапча, анаң чирде прай ас-тамах ӧсче. Ас-тамах ӧсчетсе, пістің чоныбыс, ниме, пик чуртир. Анаң ары піске пу сахин кӧрерге кирек, улуғлирға кирек. Аның кӱні, Чир иненің кӱні пар. Декабрь айда, хаҷан кӱн турча, кӱн турча, ниме, кӱннің кӱзі, кӱн соох полза, кӱн, ниме, пастап ла тиглектенче, айланча, декабрь айда, январь айда, а, ниме, июнь айға ол кӱзін алынмалча, анаң ары улуғ кӱн тіп адалча, чайғыдағы летнее солнцестояние, улуғ кӱн тіп адалча. Ане анда прай ниме ӧс пастапча. Кізіні дее пу кӧрзе, пастап пала тӧрезе, чатча. Анаң тізегенге турча, тізектеп чӧрче. Анаң азахха турча. Азахха, ну, мында пу природаның пу сахин кӧрзе, ниме, цикличность, кізінің оңдайы прай идӧк. Хайди природада полча, и кізіде идӧк полча. Анаң ары чиит тус, чиит тус, 20 час ас парған тус, ол, ну, уже 20, ну, хаҷан институттар тоозыл алза, семьялығ пол парза, ол мындағ чапчаң тус полча. А как раз, ниме, природаның кӧрзе, ниме, мына улуғ кӱн, ол пол парча. Анаң ары улуғ кӱнде прай ас-тамах иди ле ӧсче, ниме, оттар иди ле, ниме, чайылчалар. Самый, ниме, кӱсче, иң не кӱзінде, природа иң не кӱзінде. И кізі дее иң кӱзінде полча. Пістің улуғларыбыстың пурунғы пілінізі сын полчатханына пу паза пасха даа кӧп киречілепчеткен наука тоғыстарын адағлап киртіндірче. Анзын ол чарыхха тимнепчеткен тоғызында сығарар. Че пӱӱн ол хакас чонның Ай чылын сығарардаңар чоох апарча. Чонда чуртапча тайығлар. Ол уғаа килкім ниме, улуғ ниме, илбек ниме. Пістің тайларыбыстың, иҷе саринаң тайларыбыс улуғлапчабыс, я. Хайди тирге, хан хоостыра. Аннаңар піди пу, мына, прай улуғ ӱлӱкӱннер хан хоостыра парча. Аның ӱчӱн аны тайыпча тіпчелер. Тайығлар аданы. Анда, я, чир тайығ, от тайығ, суғ тайығ, тигір тайығ, тах тайығ, хазың тайығ, ай хазыңның тайығы полтыр. Сағынмаңар, ол хайдар-хайдар орыстап тілбестеп жертвоприношение. Чох. Ол олаңай улуғ илбек ӱлӱкӱннер, ағаа чыылызып, аны хада пірге пістің ибіркі чайаанға айланып, прай айланҷаң полтырлар. Піди ал поларға кирек, прай тігі тӧлнің позы ни полған, тузах кискені. Я, кічіг палалар ни. Алай ата-іҷең оңдай. Алай мына Тросин пол парған, а пістің ол хайдар-хайдар улуғ Пай хазың кӱні. Піди кӧріп-кӧріп, алай Ай пазы кӱні, піди кӧріп-кӧріп, Хуртай хай. Хуртай хай идӧк адалча, Хуртай хай. Аны тирге кирек, орыстап тізе месяц стариков, анзы андағ. Аны идӧк календарьда турғызып, Хуртай хай. Ол туста пістің прай улуғ чонны алғыстаҷаңнар. Идӧк май полҷаң, май кӱні полҷаң, аны идӧк алғыстаҷаңнар, майны, чирінені ӱртӱн той идіп алғыстаҷаңнар. Прай ӱлӱкӱннер я чарымдығ полған хайди. Прай пу цикл ікі чардыхха чарылҷаң. Пірсі я алғыс сурапчабыс, чыл пазы сурапчабыс. Пир піске чахсы наңмырлар, пир піске прай чахсы ӧзіс ползын, прай чахсы нимені суранчабыс. А соонаң піс алғыс тирге кирекпіс. Пістің чонның алыс-пиріс кибірліг чон полған. Мындағ ӱлӱкӱннер чонға кирек полза, чон аны позы идер. Чон хайди полыспаан полза, чонға кирек полбаан полза, ол ӱлӱкӱннерге килбесчік, ӱлӱкӱннер иртірбесчік. И андағ сурығлар турғыспасчык. Раз олар киледірлер, иртіредірлер, араласчалар, чонға кирек. И пу даа календарь чонға чуртасха кирілер тіп сағынчам. Пу тоғыс ӧменең иділче. Аймах учёныйлар, аймах пасха пірігістер кізілері, олаңай чон постың кибірлерін чуртасха айландырарға кӱстерін салчалар. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча, чалахай кӧңніліг полыңар, тоғыстарың тӱзімніг парзын, таңда пу ох туста тоғазарбыс. Анымҷохтар.